دعني الآن أخبرك وأخبر المستمع الكريم بخطأ قاتل ارتكبه هذا الملحد نتيجة إلحاده. هذا الملحد ربط بين النشاط العصبي المخي الدماغي والنشاط العقلي. يظن ككل الملاحدة أن المخ هو العقل، وأن النشاط المخي يؤثر في النشاط العقلي. هذه الأسطورة تبين اليوم أنها هراء، أسطورة إلحادية من مخلفات القرن الماضي. انتبهوا معي، المخ هو مجموعة من الأسلاك العصبية متجمعة، وكل ما يجري فيه هو تبادل أيونات صوديوم وبوتاسيوم على جدران الخلايا العصبية، تبادل أيونات لنقل النبضات لا أكثر. فالمخ جهاز تنفيذي لا جهاز تشريعي. المخ لا يشرع القيمة ولا يحدد المعنى ولا يصدر القرارات. المخ لا يحب ولا يكره. المسؤول عن كل ذلك هو العقل، هو الذات، هو أنت وليس للمخ إلا التنفيذ. فأنت مثلا عندما ترى شخصا لا تحبه فإن هرمون الكورتيزول يرتفع عندك، وليس أن الكورتيزول ارتفع فكرهت هذا الشخص. وفي المقابل لو رأيت من تحب فإن الإندورفين يرتفع عندك. فهنا الهرمون ليس مصدرا للسعادة، وإنما هو مؤشر للسعادة، وشتان بين هذا وذاك. إذن العقل يعطي القرار والمخ ينفذ، وبالتالي فأي نشاط عصبي زائد في مخك هذا لا علاقة له بالقرار العقلي. من أوائل علماء الطب الذين انتبهوا للفرق بين المخ والعقل كان عالم جراحات المخ ويلدر بنفيلد من أكبر علماء جراحات المخ في العالم. وفي بعض العمليات التي كان يجريها بدون تخدير كان يقوم بالضغط بإلكترود دقيق على أجزاء محددة من المخ وتنشيط أجزاء أخرى. مثلا يضغط على جزء معين من المخ فيتحرك ذراع المريض، وهنا يطلب بنفيلد من المريض أن يحرك ذراعه للناحية الأخرى، لكن المريض يحاول ولا يستطيع. وهنا تظهر المفارقة المدهشة. المريض يحاول أن يحرك ذراعه للناحية الثانية لكن لا يستطيع، لأن النشاط العصبي العضلي الدماغي المخي يجعل ذراع المريض في هذا الاتجاه، فالمريض لا يستطيع أن يحرك ذراعه للناحية الثانية. وهذه مفارقة عجيبة. تبين هذه المفارقة أن الوعي والعقل والإرادة والذات شيء، والنشاط العصبي المخي الدماغي العضلي شيء آخر تماما. المخ شيء والإنسان بعقله وبذاته وبالإرادة شيء آخر. هذا التعارض بين الإنسان وبين المخ من أكبر الأدلة على أن المخ ليس هو الوعي، المخ ليس هو الإرادة، المخ ليس هو العقل. فالإنسان بعقله وبوعيه وبإرادته كان يحاول أن يحرك يده للناحية الثانية. وبعد هذه النتائج المدهشة كتب ويلدر بنفيلد قائلا: لا توجد منطقة في القشرة الدماغية يمكن من خلال تحفيزها كهربيا إحداث إيمان أو قرارات لدى المريض. فعندما تأتي قناة RT بهذا الشاب ليخبرنا أن النشاط المخي له علاقة بالعملية العقلية، فصراحة هذا تهريج. كلام هذا الشاب وصمة عار. والآن أريد منكم أن تستمعوا إلى النتائج العلمية التي توصل لها روجر سبيري الحائز على نوبل في وظائف المخ، ونتائج أبحاثه المدهشة في العلاقة بين المخ والوعي، المخ والإرادة، المخ والعقل. وهل للنشاط المخي أي علاقة بالإيمان؟ نستمع لكلام روجر سبيري. The other thing he noted, which is a fascinating observation that remarkably has gone completely unquestioned in medical science, is he asked, why are there no intellectual seizures? We know about seizures. People can fall down, they shake all over, or you can have milder seizures where you just move a limb, or where your face twitches, or where you have an abnormal smell or have visual phenomena. But you never start doing calculus when you have a seizure. And you never contemplate justice, and you never contemplate political science.
And the question is, well, if large portions of the brain are devoted to higher intellectual functioning, why don't seizures occasionally make you take second derivatives instead of just jerk your arm? And they never, ever do. In 30 years of practice, I've never seen a seizure have any intellectual evocation. And Penfield asked, why are there no intellectual seizures? So his answer as to why he could not find agency by stimulating the brain and why he never observed an intellectual seizure was that the intellect and the will in human beings is not in the brain. It's not material. The brain mediates it, but doesn't give rise to it. The second line of research was that of Roger Sperry, who was a Nobel laureate, working at Caltech. And Sperry studied split brain patients. You may have heard of these people. They're patients who've had surgery in which the hemispheres of their brain are surgically disconnected. We actually cut through a fiber bundle between the hemispheres so that the brain now really is two brains, essentially. There are connections deeper down, but they don't connect the hemispheres very effectively. And this is done to stop seizures. There are rare kinds of seizures that start in one hemisphere and spread to the other that if you can disconnect the hemispheres, the seizures are much milder and much easier to live with. So these operations have been done really since the 1930s, and they work very well. And Sperry took these patients and he studied them in detail because he wanted to ask what happens to someone's mind when you cut their brain in half. And the remarkable result of Sperry's work isn't what he won the Nobel Prize for. He won the Nobel Prize because he found a whole bunch of subtle perceptual changes, very, very interesting things. The remarkable thing was that he had to do Nobel Prize level research to find any difference at all. That is, I've known many of these patients. I've done the surgery. These are normal people. You meet them, I talk to them, their brains are cut in half, but they're still one person. They're completely unitary. They don't have two minds. They don't have two intellects or two wills. None of that. The only differences they have are subtle perceptual things. For example, the left hemisphere is usually the speech hemisphere. And if you have your brain cut in half, only something presented to your right visual field, which is the visual field that your left hemisphere sees, can you speak about. You can't speak about things in your left visual field that your right hemisphere sees because your right hemisphere doesn't have speech. Now, what people do is they'll look and they'll cheat, even unconsciously. So there are perceptual differences, and there are differences that won Sperry a Nobel Prize for figuring out, but they're very subtle. Your intellect, your will, your sense of self is still unitary, even though your brain is split in half. So what Sperry showed, in the same way that Penfield showed, that agency and intellect in human beings is immaterial, Sperry showed that the mind is metaphysically simple. It can't be cut. You can't split the mind. But you can split the brain, but not the mind. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم